Ay sırata bak sırata bak güzelliğe bak senin güzelliğine bak senin. Sen orman kedisi misin? Orman kedisi misin sen? Yumurta yiyecek mi? Oy gel. Benim aklım yedim. Hayır orayı alsana bir şey yok. Yav geldi orada. Bence bu ikisinin yavrusu olacak. Saçını nasıl yapıyorlar? Yavruları alıyor. Vallahi bak bunun yavrusu işte. Bir tane de sana. Yemiyor musun? Al. Oğlum ye. Herkes de go değil mi yani?